party time, ha? Isa pa na. Pero so open. Dalawa. Pila na lang, tulo na lang. Sige. Ay, wala na tambay, ha? Layo na. Ready? Sige, ayun. Ayun, sound. 3. Si Bob. Sige. Ready? 1, 2, 3. Wala na buha. Dali lang. Egg check. Basig hard-boiled. Basig hard-boiled. Wala na buha. Sige, atras sa pod. Layo na nga maabot din. Okay. Ready? 1, 2, 3. Layo na pa. Layo na. Ready? 1, 2, 3. Hard-boiled yun, di ba? Kaya gani. Abot pa kani. Ready? 1, 2, 3. Yay! The winner! Ang hard-boiled ang nagdaog! Group. Group ha? Group 2. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what's fun. Group 1. Holy night, holy night, holy sky. Group 2. Silent. Wala na, parehas ang kanta. Parehas mo silang kanta. Wala ba? Ana bang ganda? Same song. Okay, you're out. Okay. Ang nabilin, group 1, 3, and 4. So, we will hear from group 2. 1. 1 man mo, di ba? Out ka, ma'am. Out. You're out. Kay magtimuan man mo. Wala mo kabalo, awan mo. Pero ikantaran mo. Okay lang. Ay, binigyan. Okay lang, oy. Yes, tama. Kasi ang ato ang ano. So, group 3 and 4. So, we'll hear from the Christmas song from 3. Ay, Silent night.